thusim khat ana sei kit tau hitin. Tuni lha a thusim kahin sei ding hi loicha kingailu tah, hiche teni thilto kahin sei ding ahin. Abul a pat achaichan gei ana ngaicheh ding uvin nachung cheh uva temna kahin nei e. Tun thusim ana pan tau hite. Loicha kingailu tah mi ni hi ana um lhonin, amani hi high school a pat, aneo a pat a hi hung kigou khom lhon, kilhon khom jing lhon, college akai chan gei lhon a kigop lhon ahin. Ahung pilhing jou lhon a hin, amani jong hi khatvei hi loipa toh chun ga kihui lha ding ati lhon, thil ho, alo ho akigot lhonin ana potdoh lhon tai. Hitia avah lele a che lhon na a chun amun vang chu aga lhung lhon tapon. Hiche nia chun jan khat chu gamlah in agih pa lhon tan. Hiche laiya agih pa lhon na a chun khojin ding hi phat a chun amani jong camp ho akisah lhonin hiche gammang lah a hi ahetna lou lhon gammang lah khat vang chu ahin. Bu kisah lhonin amani jong chu hiche laiya chun jan gih ding akisa lhon tai. Hitia aloipan khatpa in neh le chah ding asem laitah ahin, aloipa hi nilhah lang thimthim, mihem le kungbul kima laitah, chipet don tah ahin, kei ga potdoh katoi lele va inge, tia hi aloipa koma hi aseiyin adalhan aloipa hi. Ama jong chun neh le chah chu asem semin, ahin sem jou a chun kho hung thim mang kei tai, ahinla aloipa ngaitah chu ahung lhung mong mong tapon. Hitia sot tahpi aloipa anga a in ahung lhun lou mong mong phat a hi, ama jong hi lungdong mong mong ahitai. Ale ita kho thim mang kei ta, agam hetna dan dan a tuchan gei ahung kile naipoi, tin pung 6 pung 7 lhin ding kon vel ahitai, aloipa jong hin khatpa anga doh jou lou phat a hi, ama jong gammang lah a chun aga che in, aloipa hol ding chun aga kisa tai. Hiti chun aloipa chu torch light ho akilah a, akipoh a aga hol jing lai hin, lang hi 30 minutes val lang hi ahol ahitai. Amu lou mong mong ahinla, ichan hampi chu amani gihna akisahna toh gamla jep langa chun aloipa hi thingphung nangboh lah ahin ana kisel in, aloipa hin mu pat phat a chu ama kom lang ahin jon in, hitia katoi lele jing lai a hi, mi khat in eichan lih jing kamasanga hi kamu in, kei jong che a hi kho thim phat le nang kom langa gihna ding la chu hung ding kati ahi e, tin aloipa chu adonbut in, ama jong aloipa toh chun amalang chu ami asei pen chu amalanga chu um ham tia ahi, amalanga chu ichan hampi chu aga che lhonin, aga ve lhonin ahinla, koimacha him him jong chu amu dih lhon pon. Chujouvin amani hi camp lang ahung kile lhonin, camp alhun lhon a ana kineh lhonin, hiti chun ana kijan choldo lhonin, ajinga hi achena lhon tahtah ding mol chunga in neo khat um, cabin kiti khat, in neo khat um, chulai a chu khovah vah a chu hiche nia chun aloipa chun asei dan in, ajinga jan kaimut jou lhon a, ajing khovah vah hi, ajing jong chu nisa jong hi avah poi ati, van jong chu athim dehduh jengin, guju ding kisa dan in aum in, chuphat a hi kei toh kaloipa chun kapot ho jouse chu kakihettup lhonin, hiche mol a cabin umna lang chu kana jon lhon tai. Keini jong hitia kache lhon chu phat chomkhat jouvin chulai cabin chu kaga lhung lhonin, kalhun lhon jou jou a hi kalal lheh lhon jingin, hiche ni chu nisa jong asa himhim pon, nisa jong chu amel jong khatcha hi adoh pon. Hiche cabin kalhun jou jou lhon a hi kathil le lo kakikoitup lhonin, kaloipa hi ahung kigongdoh masa in, ama hin, kei ga kisil masa nge, ahin tin. ama chu kisil dingin ache suh masa in. Chuin kei jong chun ama hung kichai kah a chun tin, bol thei thei chu kabol in, kathil le lo ho chu kakikoi tup in. Hitia kangah jing lai a hin, ahung potdoh lou mong mong phat a hi kei jong hi kakou jing in ahile, eihou mong mong pon, eihou mong mong pon. Vel ijat pi kakou vang eihou lou chuin, kalungdong mong mong phat a hi, akisilna lang bathroom la chu kaga chen ahile, bathroom tui kilha gin jong chu aging hih beh jeng in, kot vang chu akikhah in, kei jong kaloipa kakou puma chun kahung molut ding ahi tin kasei in, eihou lou jeh a chu kalungdong mong mong tai. Hiche kot chu, bathroom kot chu kason hong in ahile, asunga chun koimacha ana um pon. Insung lah ho chu, toilet lang hihen lang, mun tin ho chu kapeng louvin, cabin in mai lah, gammang lah chun kapeng in ahi, kaloipa himhim kiti hi umlou ahitai, eihin donbut mong mong poi. Kalungdon toh, katijat toh, hiche pet laitah a kakithin ding ahi e. Kei jong hitia kaloipa hin eihin donbut lou mong mong phat a hi, insung lah ho jong holna thei chan kahol a, kou kit a kakou jongle eihou um talou phat a hi, kathil kalo ho chu kakihet thah het lut in, in langa dinga hin kachang in kahung kijam soh tai. Nada in in kaga lhung in, hiche in kaga lhun lhun a hin, amasapen in police ho ka call masa in, thu umdan chu kaseipeh in ahile, police ho jong kagina apatna chu, chulai lah a chu kaga cheuvin, police tamtah toh kaga cheu ahi. Hiche lai mun kaga lhun lhun uva hi, police hon jong holna thei chan in ahin hol tauvin ahile, kaloipa chu mun khat a hin atahsa hi thil khat mu a akichat val behseh jeh in akang den in ana thi lo dan ahi e. Kisuhkhahna, chemcha kisutna, meithal a kikapna vang chu aumpon, ahinla ama hi thil khat vang amu ahi e. Hiti chun kam kaleu in ana kang den in ahinkho ana bei e. Ale, kei kadatmo khat chu, hiche ajinga cabin a kakilhonpi chu koi ahidem? Kaloipa dan a kagel chu koi mong mong ahidem? Tuchan geiya hi ipi ham kihet thim lou ahi e. Thusim kahin seina hichan chu hung hitan tin, aban kit phat le thusim thah toh ana kimuto kit tau hite.